الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръаналда гӀемер аятал руго нилъ тавбу гьабиялде кантӀизе гьарулел. Цинги бищунха кӀудияб хӀужа, далил, нилъеца тавбу хех гьабизе ккеялде, нилъ гъолде рачине тӀоритӀел гьабулеб аят буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون илабураб. Нужеца тавбу гьабейилаха, киналго, кинацаго гьабейила тавбу. Рес бугила нуж талихӀ бугеллъун рукӀине. Гьаб аяталда нахърилълъун киналго чияс, батӀалъи гьечӀо, тавбу гьабизе ккола чияс. Тавбу гьабун гурого, гъосул ахираталда кколеб талихӀ букӀунаро. Доб тавбу гьабиялъулги жиндирго шурутӀал рукӀуна, цӀунизе кколел, тӀуразе кколел жал. ТӀоцебесеб буго, мисалалъе, нилъер гӀемер бицунеб жо букӀуна, тавбуялъул цо тавбу цӀаларабищила абула гъоб. Ну, гъобги матӀар букӀина, гъоб тавбу цӀализе кканани, диналъул вацал, тӀоцебе ракӀ бухӀизе ккола, рекӀел бухӀи буго тӀоцебесеб шурутӀ. Кин абунани, ккана асухъан цо авара, кинаб бугонаниги, асул ракӀ пашманлъизе ккола. Гьаб жо Аллагьас гьукъараб жоги букӀана, гьаб жинхъанги ккана. Гьанчи жинца гьаб кинда бецӀилайила абураб жо рекӀелъ бухӀи лъугьине ккола, гъоб буго тӀоцебесеб шартӀ. КӀиабилеб, досги гьабулаго, живилаха тавбу гьабулагилан гъоб жо балъаргин буго, мунагь тезе кколацин. Хадуб асул цинги хьул, ният букӀина, долда релълъараб мунагьалде, иншаллагь, жо тӀокӀав вачӀинарила абураб цо настройги букӀина асул. Гьединго доб жинда тӀад бугеб тӀоцебесеб иргаялда зулмаби рецӀилас. Зулму щиб? Чияе бугеб хӀакъ, закагӀат. Мисалалъе, бечедав чи вукӀана, закагӀатги бахъичӀогон хвана дов, ялъуни мискинлъана, дов досда тӀад хутӀу. Щай, довго мискинзабазул мал ккурав чи жиндего. Цинги доб дос бецӀизе ккол. Зулмаби рукӀина, гъибат, бугьтан, чиясда кьаби, гъол инжит, чияр ракь ккве бокьараб, чияе кьезе кколеб хӀакъ, гьеб жоги чияс бецӀизе ккол. Мисалалъе, ас гъоб хвезе гьабун бугонани жинде кьураб жо, дос доб мустахӀикъасе долда релълъараб бецӀизе ккола. Гьединго бецӀизе тӀад бугеб как, кӀал, кигӀан гӀемер батананиги, гъос бецӀизе ккола доб. КигӀан гӀемер батанани. Гьанчи доб кӀал, как-кӀалалъул букӀуна гӀемерисеб суал. Гьанчи доб какалъулги кӀалалъулги чи чӀаго вугонани, какалдаса кафарат бахъуларо. КӀалалдаса бахъулеб къагӀида буго. Как бецӀизе ккола чияс. Мисалалъе, чиясда гӀакълу тӀад бугонагӀан заманалъ, какги бачӀогон гӀумру биччарав чи вукӀана, бусаде ккана, гьадаб бусада жинда бажарарал ишараби гьарунги, дос как бецӀизе ккола. Додин доб бецӀичӀонани, дов хванани, ихтияр буго гӀагарал чагӀазе досдасан как-кӀал бецӀизе, гӀагарлъиялъе. Мисалалъе, дов хун хадусалъ васас, вацас, бокьарав чияр чиясги батӀалъи гьечӀо, досдасан дол рецӀизе бегьула, долги кин рецӀилел, жиндасанго цеберцин кколарел чагӀаца. Гьединго цойги буго, долъул, мисалалъе, какалъул, кӀалалъул досдасан кафарат бахъизе ккола. Нагагьлъун добги бецӀичӀогон дов хун вугонаниха. Какалъ ран гьечӀонани, бачӀого бугебщинаб как кьабула, мисалалъе, доб мудалда. Мудалъул количество, мисалалъе, доб ролъолалда, ролъол 544-ила, гӀалимзабазул тӀадкӀалъай букӀуналда 620-ила, 640-ила, 720-ила, ну, ишунда 544-ила тела. Щияб какалда кьабула доб, цинги додагӀан мудалха. Мисалалъе, 1365 гури соналда жан къо букӀуни. 365 кьабила гъос. Анлъида кьабизе лъикӀаб буго, цо витруялъул тӀадаб бугила абурабги бугелъулха рагӀи. Анлъида кьабила. Гьабун, гӀарцодеги сверизабун, Абу ХӀанифа мазгьабалда кьолеб бугонани, гӀарац кьела, кьолареб бугони, ролъ кьела, цинги додиланги гьабун бецӀула как. Нагагьлъун бачӀогон хутӀун буго. Гьанчи кӀалалъул букӀуна цо дагьаб проблема. Мисалалъе, кӀалги ккун, кӀал кквечӀев чи вукӀина. Мисалалъе, армиялде ккун, цин къватӀуве ккун, гъосул букӀине цо определённый заман хутӀун, цо сон, кӀиго сон, лъабго сон, ну, цо сонила телаха, пока. Цо сон кӀалги кквечӀогон, 18 сон гӀураб мехалъ ккун букӀинчӀо гьас кӀал. 18 сон гӀураб мехалъ, гьанчи гьасул гъоблъиялда гъобги тун, цо сонгун, хадусеб соналдаса кколаруго гьас кӀалу. 30 сон гӀуна, дагьаб гӀакълу бачӀана, гьасде ракӀалде ккана жинца доб сон бецӀилил, доб кӀал кквечӀогон хутӀараб цо сон. Гьас щиб гьабизе кколеб? Гьас ккола цин кӀал бецӀизе. БецӀана кӀал. Гьанчи 30 сон гӀураб мехалъ бецӀун батанани, 18 сон гӀеда тараб долъул 12 соналъул муд бахъизе ккола гъос. Нилъер, мисалалъе, доб сон сверани, кӀалги бецӀичӀого, муд сверула. Мисалалъе, 18 сон гӀеда тана кӀал, 19 сон гӀеда бецӀичӀо. Муд бачӀана. 30 муд. 20 сон гӀеда 60 муд. Цо соналъ. 21 сон гӀеда 90. Цинги 120, 150, 180, 210, цинги 240. Гъодлан бачӀуна, бачӀуна, бачӀуна. Гъоб буго, диналъул вацал, цохӀо моцӀ. ЦохӀо моцӀ. Амма лас доб 30 сон гӀеда бецӀанани, муд чӀола, муд тӀаде бачӀунарелъул. Мисалалъе, 18 сон гӀеда хутӀараб доб кӀал дос 20 сон гӀеда бецӀун букӀун батанани, досул кӀиго соналъул гурони муд бачӀунаро кида кьунигиха. КӀал бецӀиялдалъун муд чӀола. Додиланги гьабун бецӀула кӀал. Гьанчи доб гӀемер нилъер гӀадат билълъараб жо буго, диналъул вацал. Гьанчицин цо дагьал кантӀун рукӀуна гӀадамал. Доб цо кафаратлаги абун цо заманалда хьвадила букӀана, цо 600 гъурущха букӀуна гъоб. Дида гъоб кисан баккарабги, лъица ургъараб жоги лъаларо гъоб. ГӀумруялъ кӀал кквечӀо чияс, 600 гъурщица досие щиб гьабизеги. Цинги цо гьадин цо ургъизе кколелъул. Мисалалъе, цо-цояца батула хъван, 3 сахӀ лъаларо, 3 пут лъаларо, цо жо кьейила жиндасанха. ГӀумруялъ кӀалги кквечӀого, какги бачӀун, асие 3 путалъ щиб гьабизеги, диналъул вацал. Досие расги гьабуларо. Нилъер гӀемер жо букӀуна, цоцазда ричӀчӀен ккечӀеб жоха. Мисалалъе, цо чи хола. Дов хвараб мехалъ, мисалалъе, доз как-кӀалалъул иш гьасул кин букӀана. Доз абула, хӀежги борхун гьечӀила гьес, какги балароанила, кӀалги ккун кквечӀого, ну, гӀемераб инжитлъиялда хун ватула чи. Гьасда щибдайила абилайила абула. Гьанже гьезде абулаха, цо тӀоцебесеб иргаялда гьесдасан фаризаяб жо буго как-кӀалалъул, цо кафараталда ургъен. Цинги гьез абула, гъосулила мал гьечӀила. Гьанже доб жо, диналъул вацал, мекъаб буго гьезул. Нилъер гӀадат буго гьаниб росулъ битӀараб, мисалалъе, эмен хванани, дова жанив вукӀине вас, гъосул гъоб рукъалда жанив вас я ясха. Гьазда ккола дов гьитӀинасе рукъин букӀине кколебила, дов инсулха. Кколаро. Инсул рукъ гӀадамасе кколаро гъос цоясе кьечӀонани. Дов руго, мисалалъе, дов инсул ирсилалда гьоркьоб бащад бугеб жо букӀуна доб нахъе хутӀараб магӀишат. Инсуца кӀалалъ кьун гьечӀонани васасе, гьале гьаб жо дур бугила дос абун гьечӀонани, доб рукъ ккунани, довго чияр мал ккурав чи. Гьанчи гъодинаб рукъ букӀине восул, я ракь букӀине восул. Гьанчи гьав васасда доб ракьги бичун, ялъунани дуцаго гӀарацги бакӀарун, дов инсудасан хӀеж борхен, досул дол кафаратал тӀаса ккезарейилан абунани, гьав чи тӀокӀаб машгидалъул территориялде вачӀунаро. Гъов щай вачӀунарев, гъосе къваригӀун букӀунарелъул гъодинабщинаб жо. Гъодинав вас нахъе толаго умумул ургъе. Гьале жинца жиндаго релълъарав васги вуго нахъе тола, жиндица жиндирго ургъел гьабичӀеб мехалъ, гьас жиндир ургъел кин гьабизе бугеб? ХӀадурлъи, мисалалъе босанани, нилъ хваралдаса нахъе, диналъул вацал, доб тавбуги гьабичӀого, додинабщинаб жоялда нилъ хванани, нилъ рукӀунаро гӀадамасе къваран. Цинги нилъеда кколаха, нилъедаса рохоца холаян рукӀунелла. Нилъерго хал гьабе, диналъул вацал. Ищун близкий чи хвараб мехалъ, гьале гьанив вугевщинав чиясде абулеб буго цо. Цониги гьоркьоса вахъичӀого. Ищун близкий чи хвараб мехалъ, нуж гъосуб хӀажат чӀезе разилъуларо. Нилъерги разилъуларо, нилъги къваран рукӀунаро гӀадамаз. Гъолда ургъе, диналъул вацал, хъван те. Гьале жинда тӀад буго пуланаб налъи. Жинца гьечӀо гьадагӀан кӀалал ккун рецӀула руго. Жинда тӀад буго хӀеж. Мисалалъе, гьале жиндир нахъе хутӀараб жо доб рукъ букӀа, доб боцӀи букӀа, машина букӀа, нагагьлъун дун хванани, гьале лабги бичун, дун успеть гьавичӀонани, дидасан гьал жал тӀорай. Дос додин хъванаги танани, гьасул цо мугъ чӀвазе жо букӀун. Тавбугилъидал гьабула букӀунел, рецӀулагилъидал рукӀунел, элкеран старацагилъидал гьавула вугев, хадуб гъозоб анани, гъозоб кьечӀонани, гъос чи витӀичӀони, лъималада тӀад хутӀила хадуб ирсилат. Васиясда тӀад хутӀула доб. Гъодиланги абун, диналъул вацал, нилъеего цӀодорлъи гьабун тезе ккола. Нилъ, мисалалъе, гьале гьаб сагӀаталда босанани, гъоркьиса гьанив вукӀарав, исана гьечӀев, чан чи гьечӀев. Гъодилан нилъги цо определённый заманалдасан гьанир рукӀунаро. Гьелъ хӀадурлъи букӀине ккола кутакаб. Доб хабалъ букӀунеб жо. Доб цо къоялъул жо гуро, диналъул вацал, кӀиго къоялъул жо гуро, лъабго къоялъул жо гуро. Долъул абадияб жо буго, долъие кутакалда цӀодор хьвадизе ккола. Гъодинго, мисалалъе, кафараталъулги, гьеб жоялъулги бичӀчӀун батила нилъеда цо определённый жоха. Амма, мисалалъе, дов чагӀаца букӀуна хъван, гӀемер чи вачӀуна диде аскӀовеха, жалила доб, жидецадла мун василъун хъвала вукӀила дунха. Дица дозде абула, нужеца дун василъун хъвагейила абула дица. Дун василъун хъванани, нужер ирсилалгун дун вагъизе кколила абула дица. Щай гъоздие гъосдасан жо кьезе бокьуларелъул. Цо ищун дагьав, цо 30-идаса 40 чиясги ан батила дида гьеб жо. Цинги гъоре васиясда тӀад хутӀула, гъосул мисалалъе васи вуго, гъосул жаваб кьолев чи. Васияс абухъе гьабизе ккола сахаб жо. Васият хъвай цо жо буго, васияс гъо васият битлъинаби гъо батӀаяб хӀукму буго. Гъосухъ ккола гӀенеккиз. Гьанчи гьанив вукӀуна васи хъван, ос цо жиндирго лъикӀав чийилан абун, гьанир нахъа рукӀуна цин чӀахӀиял хъормал, цинги гъоз инжитавула гъов. Цинги гъодинаб жо ккунгурцӀе, диналъул вацал, гьаб бициналъе гӀилла буго, диналъул вацал, дун гьаниве гӀемер кколев чи вуго. Гьал суалалде гьоркьовеха. ЦоцӀо гуро, диналъул вацал, кӀицӀо гуро. ГӀадамалги рихьун руго, ищун лъикӀалги рихьун руго. Амма, диналъул вацал, чанги чи ватулев гьанив гьоркьов, гъо жиндир эмен я эбел жаваб кьезе кколев чи хвараб мехалъе чӀи, не то что гъосулаб, гъосулабги тун жиндирабгоцин кьолев чи ватун. Гьединалги рукӀун. Гьединаб гӀаданлъиги, цо жиндир хварав чиясул ургъел бугев чиги ватула. Жинца витӀила жиндирго гӀарацги кьун гьесдасан хӀежалде чи вукӀа, гъосул налъи букӀа, гъодинавги ватун. Вац хвараб мехалъ рачӀун дир нерваби хвезарулелги лъуна, гъос щибали кьезе букӀана жиде. Цо ургъе, диналъул вацал. Халатаб сапар буго нилъеда цебе, доб халатаб сапаралде хӀадурлъи гьабе. Цойги, диналъул вацал, гъоб тавбу гьабиялъул нилъер гӀемерал, нилъеца рицана шурутӀал, кин нилъеца доб тавбу гьабилеб. Нилъеца гъоб как-кӀалалъул цо дагьаб гӀатӀид бицана гъоб, общий унтабиги рицунаго. Нилъеца, мисалалъе, цойги мунагь гьабунани, нилъеца цӀидахъанги ккола тавбу гьабизе. Мисалалъе, ккана мунагь, цӀидахъанги тавбу гьабуна. ГӀемер чиясде аскоре кӀалъазе ккола, досде абула, яхо, кӀудияв чиги вукӀина, гъо тавбу щайин абуларев, жив гьединги лъарав чилъидал абула дос. Додин чӀезе бегьуларо. КигӀан кӀудияб мунагь батаги, кинаб щиб батананиги, чи Аллагьасде вуссине ккола. Херав вукӀа. Мисалалъе, гьекъолдун, цинги чи чӀван, зина гьабун, бокьараб дуниялалъул рокъоб ургъизе рес бугеб хӀалихьалъи чияс гьабун батананиги, гьасда лъазе ккола жинде тавбуялъе нух къан гьечӀолъи, жив куфруялде ккечӀегӀан заманалъ. Тавбу гьабизе ккола, диналъул вацал. Релъеда къад рахъун, Аллагьасде гьаризе ккола. Доб тавбуялъул жинде кьейин тавбуилан абун. Долъул нилъеца ургъараб жо гурелъул доб. ДугӀа гьабизе ккола. Мисалалъе, доб тӀоцеве нилъер ракьалде Адам авараг, гӀалайгьиссалам, Аллагьас алжаналъуса вахъун рещтӀинавураб мехалъ, Адам аварагасул байбихьи сундасан букӀараб, гӀалайгьиссалам? Дос гьарана Аллагьасда жинде тавбу кьейила, тавбу кьуна. Долдалъун авараглъун вахъана дов, авараглъун гьавуна дов. Дов Адам аварагасул, гӀалайгьиссалам, нух ккун, нилъеца Аллагьасде гьаризе ккола: «Дун битӀараб нухде ккезе гьаве, дие бацӀцӀадаб тавбу кье, дун ваче гьелдейилан» гьаризе ккола. ГьаричӀогун, диналъул вацал, гьадинго чӀобого жо цӀакъ къанагӀатха букӀунеб. Цинги цойги букӀунеб жо буго, мисалалъе, доб тавбу гьабураб мехалъ, дов цо чияс вукӀина, мисалалъе, жинца тамахьо цӀайлариланха, ва къотӀи гьабула дос. ГӀемер кколеб жо буго, диналъул вацал, чи гъолде вачӀараб мехалъ бицинчӀон чара букӀунаро. ГӀемер чи ватула гьедун, Къуръаналде гьедун ватула жинца тамахьо цӀайларила. Ялъунани жив гьекъолдиларила гьедун ватула. Гьанчи дов гьедизавузе досдаго релълъарав, цо кӀиго къоялъ цебе гъоб гӀаракъи тарав цо алкашги вукӀунев Къуръанги босун свердила, цинги гъо гьедизавузеха. Гъоб жо кутакалда мекъаб жоха. Мисалалъе, гьасда щиб лъалеб? Гьавги гьедун. Жив гъо мунагьалде ккезе хъван батанани, жив гьав щай гьедулев? Гьедизе бегьуларо, диналъул вацал. Гьеданищ, доб гьедиялъул кафарат кье. Гьеди хвезабиялъул кафарат. Щиб гъоба букӀараб? Лъабго къоялъ кӀал кквеги, 10 мискинчиясе ретӀел кьеги щугеб. Гьанчи диде цо хех-хех ракӀалде бачӀин гьечӀо. Доб гьедун, доб хвезабунищ гьа? Мисалалъе, цо чи вукӀана тамахьо цӀаларила гьедун. Цинги цӀанас тамахьо. Доб кафарат кье, жинда тӀадаб гьечӀеб. Амма доб гьедичӀогун, мисалалъе, чиясе бугеб нух щиб, дос, мисалалъе, ккана цӀидахъанги, цӀидахъан тавбу гьабеха, цӀидахъан ракӀ бухӀа. Цойги ккана, цойги гьабе тавбу. 20-да жаниб 70 ккана, 70 нухалъ абе астагъфируллагьила. Додилан гьабе, гьедар ругел, диналъул вацал. Цинги доб гьедариялъулги жоги кафарат тӀаде бачӀуна. Тавбуялъул шурутӀадасан гьечӀогури, мун гьедейила, мун цӀидахъан мунагь гьабиларила абураб шурутӀ гьечӀогури доба. Гьедаризаризе бегьуларо, гьедар ругел. ГӀемер чи вукӀуна гьедун, гьанчи цинги гьедарав чиясул цо определённый, мисалалъе, битлъараб жоги букӀун, гьанчи гъов уже нагагьлъун гьедунги вукӀун, гъос цӀидахъан гъов тамахьо цӀанани, гъов уже всёха, гъов лъарав чи вукӀуна гъов. Гъоди нахъе рехизе бегьуларо чи. Цинги кканищ, гъос гъолъул кафаратги кьела, цӀидахъан тавбуги гьабила, цинги вукӀина кколеб къагӀидалда. КъотӀиги гьабизе бегьуларо. Дун гьалде вачӀинего гьечӀин гьаб мунагьалдейила абурал жалги рицине бегьуларо. Аллагьасде гьаризе ккола: «Я Аллагь, дун гьаб мунагьалде виччаге». Гьаре Аллагьасде. Цинги гьас гьабураб къотӀи щиб, мисалалъе, гьасул жиндир дове ккезе кканани, Аллагьасде гьаре, жив дове виччагейилан дугӀа гьабе. Цинги кканищ, цӀидахъан тавбуги гьабизе ккола. Доб цойги букӀуна, диналъул вацал, доб тӀатун мунагь гьабиялъул жоха. Доб тӀатун мунагь гьаби опасный жо буго. Мисалалъе, цо чи вукӀина, кӀал кколаро гъос. Цинги жиндир мунагьал чурад, цо семечкаги чӀорчӀунаб, гъодинал жалги гьарун, щай гъов унев, центр бакьулъанха. Гъодинаб кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго, гъос мисал бугелъул нахъе тола. Цинги мисал нахъе танани, гъосул цинги гъоса нахърилълъаразулги жаваб кьезе ккола. Бищун лъикӀав чи вугилан абула жив хвеялдалъун жиндир мунагьал холев чи. Досул след хутӀулелъул, диналъул вацал, нахъе. Доб тавбу гьабиялъе цойги, диналъул вацал, батӀаяб жо гӀахьал гьабизе бегьуларо. Мисалалъе, цо чи вукӀина, гьекъолдун тамахьо цӀан ругьунав чи вукӀина. Гьанчи гьасе тавбу гьабизе ракӀалде ккана, жиндирила хаб цо здоровьялъеги лъикӀаб гьечӀила, жинца телила, досие долъухъ кири букӀунаро. Досие кири букӀуна, гьаб жо буго Аллагьас хӀарам гьабураб жо, жинца Аллагьасде вуссун телилан абун. Цин цо-цо чиясул букӀуна, мисалалъе, дов кӀалал рецӀизе ккараб мехалъ, кӀалал рецӀейилан абула досде. Цо диетаги букӀине рецӀилилан абула дос. Доб жо, диналъул вацал, доб диеталъул гӀанасеб бутӀа досул мукъсанлъулаха долдаса. Цинги цо гӀадамацаги ккола бугила, жинцаги кколила. Цинги гъодин жо кколаро, диналъул вацал. Гъолъугияли мадар камилищ гъосие, амма букӀаниги кири щоларо хацӀалда гьаб жо гуронан. Гьелъ доб цадахъ гӀахьалаб гӀемер чи ватула, гӀолохъабазулги ватула, цинги лъабго моцӀалъ кӀал ккун ватула. Бахчунцин бажаруларо дозда доб, цо дагь вес рехизе ккун бугила воз. Вес щиб, кӀал щиб, ва вообще батӀа-батӀа жо лъо. Цо гъодинал ниятал, диналъул вацал, батӀаял ниятал гӀахьал гьаруге. Гьабулеб жо, гьаб жо буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат. Суннат цӀунун ккола бу. Цинги гьаб буго фарз. Фарз букӀиналъ ккола буго. Цо гъодинал нияталха, батӀаял ниятал гӀахьал гьаруге. Гьаб нилъер заманги буго ина. Гьанчи Аллагьас нилъ киналниги гьарейги. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ливаал хӀамдалда гъоркь рахъунеллъунги. КигӀан квешаб нилъер гӀамал батаниги, Аллагьас нилъ долъухъ хӀисаб-суал гьабичӀогон, Фирдавс алжаналде лъугьунеб агьлулъунги гьареги. الحمد لله رب العالمين. Гьанже дица марсигат гьабула вуго, къасиги тола вуго дица. Дир гьечӀеб магӀишаталъ гъоз жаваб кьезе кколеб гъосул? ГьечӀеб жоялъул расгиялъ жаваб кьоларо. Бугелъул кьола. ГьечӀеб жо киса кьолеб жаваб? Гьабо. Гъоб кӀал рецӀизе вуго чияс гъодин гьабизе лъикӀабги буго. КӀал ккун моцӀал щвана, Ражаб, ШагӀбан щвана. КӀал рецӀизе вуго чияс. Дица ният гьабуна фаризаяб кӀал бецӀизейилан, кӀиялъего кири щола. Гъосие гъодин гьабизе лъикӀабги буго. Суннатал кӀалал кквезе рагӀарав чи вукӀунарелъул, цин фарзги букӀаго. Цинги рецӀизе бугев чияс, диналъул вацал, хасало кквей кӀалал, риида хӀалтӀуца нилъеда кӀоларо хасало рецӀи. Гъоб нилъеда лъала букӀуна цадахъ. Гьанже доб балугълъиялъул суал, гъоб индивидуальный жолъи доб, ищун дагьалде бачунаха, 13 сон. 13 сон гӀуралса. Цинги чанги чи вукӀунелъул 13 сон гӀеда балугълъулев чи. Цинги доб, мисалалъе, цо чиясда лъала жив балугълъичӀо 15 сон гӀезегӀан. Гъос 15 сон гӀуралса бецӀилаха. Ну, общий, мисалалъе, суал кьунани, 13 соналде бачине ккола доб, щайилан нилъеда досул кида балугълъарав лъаларелъул. Цо лъазаризе жалги руго, диналъул вацал, цере гьал жалда кьел. Метер нилъер ифтар буго, росдал. Щуго тӀубараб мехалъ. Щуго тӀубараб мехалъ байбихьизе буго доб гьаниб машгидалда жаниб. Цин второй этажалда руччаби рукӀине руго, первый этажалда бихьинал рукӀине руго. Рес буго киналго чияс, лъимал, чӀахӀиял, гӀисинал, гӀахьаллъи гьабе, диналъул вацал. Росдал ифтар буго. Цинги нилъ, иншалла, гьаниб кӀал биччайила нилъеца, кӀалги биччан, тарахӀги бан, цинги риххилаха, вагӀза гьабила. Гъобгун цадахъ нилъеца гӀахьал гьабулаго, кигӀан стараться гьаруинги, гъо мадрасалъе открытие гьабизе щвечӀо отдельно. Гьанже доб ифтаргун цадахъ нилъеца гьелъул открытиеги гьабизего цадахъ. Гьелъ. Уха, гъолъие дежурнаби тун руго нилъеца, инсуял ясазул тӀасан гъоркьан. Доб кидаго бугеб проблема буго, лъимал квеш хьвадула, цинги долъул доб жо контроль, иншалла, гъолъул метер дежурнаби тун руго. Дежурнабатаги цо-цо гӀемерлъиялъ билаизе кӀоларо дол. Цин цо кӀванагӀан, диналъул вацал, хъуй гьечӀеб къагӀидаха. Амма хъудуллаги, амма нужеца рокъор тоге дов, дозул хъуй гьечӀеб бакӀ нилъеда бихьугеги. Цо унтарасе дугӀаги гьабизего. Цин гьединго доб ифтаралъе, цинги доб росдал нилъеца щибаб къоялъ ифтаралъеги, долъиеги цо определённый сборги букӀуна ина, цо-цо чагӀаца цо-цо кӀи-кӀи къо тӀаде босун, нилъеца, иншалла, гъозие дугӀаги гьабила лъинда. Диналъул яцищ? КӀиязего, иншалла, диналъул яц, диналъул вацасе дугӀа гьабила. Цинги гьединго доб нилъер рузман лъугӀараб мехалъ, нилъер жамагӀаталъул старший Сулайменца доб зигар кколелъул буго, доб собрание гьабула жамагӀаталъгоха. ЦохӀо гъос гьабулеб жо гуро, саб жамагӀаталъ буго гьабула, цо боцӀи-цӀолоялъул бицине, цинги гъоре аха киналго чи. Гъолъул бицинеги, гъолъул дандбазеги, вехьасулги кинабго гъолъ лъазе гьабизеха. Нилъеца, иншалла, дугӀа ахиралда гьабила. Гьанчи цо сертификат кьела нилъеца. Айсултан ва ХӀабиб. Айсултан ва ХӀабиб, гьанж? ГьаничӀа, гьаничӀа. Гьесул высшая академия буго, гьесул Къуръан буго. Эсенбаев Залимхан. Мирзаханов Адам. Гаджимагомедов Рамазан. Гаджимагомедов. Хасимов МухӀаммад. Аллагьас гьез гьабураб гӀамал Аллагьас къабулги гьабеги, гьал хасго баркала кьезе бокьун буго гьазул умумузеги мугӀалимзабазегиха. Гьал гьанир рузман къоялъ сурат бахъизе дихъе щваралъе гӀоло, гьалгун цадахъ щияб къойил хӀалтӀи гьабула рукӀуна ХӀажиги, цинги ГӀиса, Заид, цинги МухӀаммад ва нилъер мугӀалимзаби руго, гьалгун щияб къойил хӀалтӀи гьабулел чагӀи батала. Аллагьас гьеб гӀамал сабаблъун гьабеги гьезул, кинабниги рухӀ цере заралалдаса цӀуниялъе сабаблъун гьабеги Аллагьас дуниялалдаги ахираталдаги. Аллагь разилъаги кинабго. Нилъеца гьанже доб нилъедаго тӀадкъараб дугӀа гьабила. Доб дугӀагун цадахъ нилъецаго Украиналда ругел диналъул вацазеги дугӀа гьабила. Нилъеца МухӀаммад ХӀабибги гьадинха дугӀа гьабила.